oynadı. Ufa'da, Ufa'da var mı kaçta da kurdu kildi bizge? Anda bir motor işe rauşur buldum Ufa'da. Tamam, bir iki gün her şeyi okusam, bir her şeyi. Eli kutlamalar da bulur, eli oltamın. Sonra bırak. Міне «Юлдыз Йова» деп аталар екен менің бұл кітабым. Бұл «Юлдыз Йова» деген шиғырыны оқим әлі. Мен ол шиғырыны өзім бүйке ұратам. Бұл шиғырдан біз жырда іштерге ойлаған ең Розы білән, Розы Хабибуллина білән. Алла кірсе әлі ол «Юлдыз Йова» деген жырда келіп шығар әлі ол деп үмітленем мен аны. Бәл матурғына жыр оларға дейш ол. Әлі бұл жыр өзінің композиторын іздей тұрғанды бұл сөзлер. «Юлдыз Йова». Күкке сыймаған юлдызлар, яңғыр кібік явалар. Бәхіт сынап күкке қарым, ирақты бүлі аралар. Үшларыма түшіздеп қолларымны күтерем. Бәхіт шулай яуса күктен, күп місі болар әрем. Жим-жим юлдызлар атылды, үшларыма түшмәді. Шаулап құйылды күк езі, миңағына жетмәді. Үш күтеріп, Күкке қарап, бәхітті күтмей екен, қадірлерін біліп тұтсам, жердегісі де жеткен. Жәйгі күкке сиықмыша, бізге таба, юлдыз ова, әлі жерден бәхітізлей, юлдыз ява, юлдыз ява. Бәхіт тапмай күклерде де, юлдыз өзін жерге ота. Әйтерсің, юлдыз бәхіті, күкке жерде ята. Әлі янып күйгенге, күкте орын біткен ама, юрекл Yıldız yola, yıldız yola.